pagising ko, ito agad ang bunga. May white flower na naman. Taon-taon na lang. Piste ka. Thank you, Ann. Hoy. Thank you. I love you too. Anong ulam? Yung bulang kasi ng ano. Saging. Banana blossom. Tapos kailangan may pata. Happy Valentine. Please. Thank you. Ay, nasa yung ibang gulay? Hoy. Ulam natin chop suey.